Befir gelek gelek em bênê duhnê erdî. Duhnê erdî çi ye? Yanî li çiyoyê me bihro pitirê heku befir têtin mitroyekê heta du mitro befir bihêtin yanî cûm û konî û rîborê me zêde dibin. Ev ove xezin bi dibin erdî de yanî koniyê me dipeqin em îstîfadekê lew lê dibînîn bo hovînê koniyê me dipeqin. Dît berî du sê sola ku yanî ev cefofe çêbû, bower bike bower bike em çûne çûr û beyor û em digeriyon heto me dîtî dor berî, dor kezon, gelek dorê yanî yê çiyo yê kîvî me dît yanî yê hişk bûy û bijilî dor û borê me yê ovî hişk bû. Yanî şikro Xwedê dikeyn ku Rebbil Alemînî ev rehme bû me dorêtî em gelek gelek pê xweşholîn bû vê befrê. Kevin do li Omêdiyê kumbefir hebû. Ev kumbefire yanî sê kumbefir hebûn, êk yo Molo Hoce Yosînî bû, êk yo Molo Ebdilo Begê bû, êk yo Molo Hecî Xoldî bû. Yo Molo Hecî Xoldî êk ji wan bû, ez li ber wê kumbefirê bûm, şêwê kumbefirê dikevin do ku çi şêwe çêdikirin, dîpo zonînit min ez dizonim. Omêdiyê li mehlo bin do meydon bû. Meydon bû, goristane bû. Li wê dikê kumbefrek lê hebû, teqrîben şeş mitro heta heft mitro kîrotî yo kîr bû. Ev kumbefre tote do girtin bero, bero do hête do girtin wekî bîrê. Û piştî hingî li heyvo şiwotê û odorê do wan solo do boro pitirê befrên me rêjê befrê dikotin şiwot û odoro do. Wê fetirê do bîro min tête rehmetî bobê min Do bête çend mirove ku dohêne ê ku savîko xwe înît û merro xwe do înît, dohêne wê dirkê we. Ê ku savîko xwe jî do gel xwe înît, savîk ew in evêt bor diken, mitoy, tiştî, hingî befr dikirê.